Welcome to my YouTube channel. Welcome to Mushroom 254. Keep subscribing, liking, sharing and commenting. Kit ne arorwok ra ko betut age bwana ne kiatuyen kwanek alak ko. Koleon kwanani kouit sobet, amache keikun scammer. Ko kit nekikiba keyai, komiten boyot age ak chepyoset age, principal kwonyi en secondary. Ko boyondenyin ko lecturer. Kotinye terekta. Ko kikakikas kele bendi Mombasa orowek 2 vacation. Ko kimomi chi gaa. Yeah? Kor ngunon kinam kimarte terekta. Kinde uyan yon ak kele ng'o neole terekta, ng'o neole terekta. Komabit customaek, ko kelenchi customaek chukan ong'et any, ngap temisie nguni terekta, amache kecheng'e weekend Jumamosi. Kole olindoni kobo terekta mami ng'ala, siketuyen weekend. Matakibire kepangange any ak kwana, keba kecheng boyot agenge, kecheng boyot agenge, kele boyondoni iyokteni boyotab kokwet. Inye ne sealeni deal. Kecheng kora kwanek alak aeng chekichoboen, kikikere kele choboen chemotinye kwenik, kele obwan kekonok opportunity ni. Ye? Aya, kisip kindoite kowoton any, bokebut kibulisiek. Bokebut kibulisiek ak kekeren chechoket. Lang'at any, Friday lang'at, bokebut kibulisiekab kowoton ak kekeren chechoket. Saturday subui komokibirchi olik ak kelenchi omi ano, kelenchi kotwo terekta tilil any nguni kabisa. Kelenchi lakini komiten oldo agenge ele takoteme terekta, kamoche kityo nyoker si keng'alal olipanen. Amanyoker ko terekta nikano ko kikakilenchi koibot, koibu ndereba. Lakini logbook any ko kian kechop ne fake. Ko kakichop logbook ine ne exactly ne kobo korot, Aringe River Road tukuk chechope. Nyakebwa, nyakeyat chiket ne normal kouon ki biikab area. Takibur en yu kidogo, ko kilo any koronotok kidogo, ingele kian kichunguza. Kilo, kimiten komosin koker chebole, o kimong'unen komosi koker Bomet East. Kutete mulot is yetam kechoben tukuk. Kebwa, kiba keyat koikan chiket we, kinemu saburoik, kechop chaik, ketach toek chukan ak kikoi makatinik ak kemolchi kora kele matin kiyach we, ingele ki mochokorenikab Lazaro. Ko mochokoretab Lazaro komabat ki, kitesetai keone rabisiek. Kechopchi chaik, kemolchi makatiat, keng'alal tor kelenchi ong'et any, ngap amoche okonu deposit. Kiakialda terekta noton ng'weny na, kikakile 700,000. Kele amoche odepositen kityo 400,000, si koron inyokonu 3, kotakotem, kotar terekta ni ele koteme. Kole mami ng'ala. Makisealen deal kele kiyokte kele ing'et any makinome cash nan kiyokten biik oeng kolya. Bakonin, makang'alal boyondoni kane, otokotin, kele nan kityochon boyotab kokwet ak chito nebo kodepositen. Takibur olan tugul. Kebur keng'alal, bore tore chaik chukano, kele alenchi, koik aneken any nemi koikan. Ale uon kang'et, kakokake bichu kole bokodepositen rabisiek. Nan acheken en yu, otestai any matos ich haraka. Oye chaik nan atwekyi nyo kesainen ak kityo kelianan, kebe. Matakoe chaik kwananikan, komakosich ak ane nabasu. Mabotwolchi pikipiki any ak ale, ak aweke kutete mulot. Kobur bichukan, kimwowon chi kityo kole kitor koteben chebo kokwet kolenchi, kokimi ak boisiek chebo koi ak weritab koi ne, lakini kakokake ni kakiyokte kodepositen rabisiek. Bakolen nebo kokwet, kaololye we baba. Kaba kwenik, kaba cash. Kele kwananon koldewok korotwek komochoto. Nebo koi ko kowo Mombasa. Kole kiwirkei boisiek ak inye akot tonu ak inye wei. Yeah? Ko sait nono makinini ngokiet en Priven Hotel nea, lupchoni boto ot kilal moet. Ngap kikila kiyoktoi sukuma, kiyokyini sukuma moet. Betunoto kiyokte ngokiet, ingen ile kworoken digestive enzymes kole nee chu kokiyok ra. Koyach kolal moet bwana. Nibuch any, this is based on a true story. Be careful when buying or selling goods. Be aware of scammers.